ʻIa. Tala pongipongi ni ko e failotu eni, pongipongi. Ko e meʻa fakaʻeiki, fāmili. ʻO e faifekau siasi, mālō. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku fiemaʻu. Tangutu fakamālō pē ki ʻolunga hangē pē ia ʻoku ʻikai ke puke pe ko ha meʻa ʻoku hoko ki ai. ʻOiauē, ʻo kākā. fai ai. Ka ʻoku siʻi feinga ke ʻalu ʻo puʻaki e kai ko pē. Kai kinaua pē taha mangau ko te koe ko te kai fakaʻosi. ʻAlā ki ai, ʻo ʻai e kiʻi paʻanga. ʻAuē, Luke. ʻAuē, ko pē ʻoua fakatuku ʻo kai ko ia ke ʻalu ʻo meʻa ki ho peteki ke ivi ʻaki au ko ia. ʻAuē, ko ia. ʻAi ʻene sēpuni ʻo heo ʻene kiʻi meʻakai. ʻAlu ki he ngutu tā ko ē ʻoku ʻikai ke kai. ʻAuē, Luke. ʻAuē, hoʻo kākā, hoʻo kākā he ʻaho ko ia. ʻOsi pē mau pepetei kuo hola tangata, mau foki pē ki ʻapi. ʻE mau fiefia he ʻaho ko ia, ke ʻalu tā kuo mau mamahi. ʻAuē, ʻauē. ʻAuē, ʻauē. ʻAuē ke ʻalu tā. Kuo fafangu ʻaki mautolu e loto mamahi he ʻaho ko ia, fakaʻohovale. ʻIkai ke ke ola. Ko e ʻofa kākā pē mau fānau. ʻAuē, sio ki ko e loto. ʻAuē, ʻElena, ko koe te ke fai au. ʻAuē. Ke ʻaho ni. ʻAuē, siʻi haʻu pē ʻa Teleta, ke fai au. ʻAuē. ʻAuē, ko ta puni ʻava pē, ko ta puni ko mai pē. ʻAi, fatongia. ʻAuē, ʻAuē, mo ke mei ʻalu ko. Ke tau fonofononga ke fai, ke fai atu e hala. Sīsū, Sīsū ē, naʻa ne ʻomi ʻa e moʻui vaivai. Ke 356 himi ko e mita lōloa. Ui ʻaki 9. 356 himi ko e mita lōloa, nofo pē hake manatu ē ko e nofo tutuku. Ko e moʻui ʻe ʻalu, kuo ʻosi tukupau. 356 himi ko e mita lōloa. Nofo pē hake manatu he ko e nofo tutuku. Ko e moʻui ni ʻe ʻalu, he kuo ʻosi tukupau. Nofo pē hake manatu he ko e nofo tutuku. Ko e moʻui ni ʻe ʻalu, he kuo ʻosi tukupau. Ko e nofo ko eni, ko e nofo ʻikai tutuku, ko e tutuku, ko e nofo fakataimi, ko e tofiʻa eni, tofiʻa ʻo e afi, ʻoua ke nofo lata. Tau nofo muli ʻikai ko e ʻapi eni. Tofiʻa e mamahi ko e nofo ʻi veteki. Ko e tau nofo muli ʻikai ko e ʻapi eni. Tofiʻa e mamahi ko e nofo ʻi veteki. Ko e nofo ko eni, ko e nofo ʻikai tutuku, ko e tutuku, nofo fakataimi, ko e tofiʻa eni, tofiʻa ʻo e afi, ʻoua ke nofo lata. Ka ʻunu mai ʻa e ʻEiki, ʻalu he nofo taimi. ʻOsi hono laini, heʻikai toe toki. ʻAlu he nofo taimi. ʻOsi hono laini, heʻikai toe toki. Ko e nofo ko eni, ko e nofo ʻikai tutuku, ko e tutuku, nofo fakataimi, ko e tofiʻa eni, tofiʻa ʻo e afi, ʻoua ke nofo lata. ʻUnu mai ʻa mamahi, fiefia e kakai tui. ʻAlu ʻi he hala ni mo e ʻamanaki lelei. ʻUnu mai ʻa mamahi, fiefia e kakai tui, ke ʻalu ʻi he hala ni mo e ʻamanaki lelei. Ko e nofo eni, ko e nofo ʻikai tutuku, ko e tutuku, nofo fakataimi, ko e tofiʻa eni, ʻo e afi, ʻoua ke nofo lata. Pea te tau ʻalu leva nofo ʻi he tanuʻanga, tali ki he ʻOtua ki he ʻaho ni. 848 e himi ko e mita 12, hiva leva. Siʻi kau mamahi ʻi heʻeta fononga ʻi he toafa ni. Tuku ange ʻa e kovi ʻo māmani mo hono fakalusa. Sīsū ē, ʻofa lahi ʻe ngalo nai he hā. Siʻi leʻo vanavanaiki mai, mou haʻu ki heni. Siʻi kau mamahi. ʻE toafa tangi eni ʻe honge he fiefia. Mou sio atu ki he takimuʻa, ʻoua ʻe tekinoa, ʻoua ʻe ilifia. Ko hota mafitoa ko ia te ne ikuna. Lea vanavanaiki mai, mou hā ki heni. ʻE toafa tangi eni ʻe honge he fiefia. Mou sio atu ki he takimuʻa, ʻoua ʻe tekinoa, ʻoua ʻe ilifia. ʻE kau pilikimi, mou kātakiʻi pē ʻa hono mamahi fononga ai pē. ʻOku talo mai ko ena ʻa e pale. Holo ʻo e moʻui ʻo hiva maʻu ai pē. Lea vanavanaiki mai, mou haʻu ki heni, ʻapi ʻo e Tamai. ʻE kau pilikimi, mou kātakiʻi pē ʻa hono mamahi. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai fai manavaʻofa ʻa e ʻAfiona. Tala mai ko e ʻOtua ko e ʻofa pea ko e ʻEiki ʻo e melino. Ko e ngaahi tuʻi pea mo e ʻeiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Mautolu eni ko e fānau, ka ko e fānau fakatupu houhau. Toʻo ʻa homau loto he pongipongi ʻoku mau ʻi ai ke hanga ʻe homau mata ke kelekele. Hanga ke homau laumālie ke ʻoatu ʻa e fakafetaʻi pea mo e fakamālō. Tala mai ko e ʻOtua ko ena ʻa e ʻOtua ki ai ʻa ʻIsileli he kuohili. Ko ia pē ʻa e ʻOtua ʻoku mau ʻOtua ki ai he ʻaho ʻoku mau ʻi ai. Tala mai ko koe pē ʻaneafi, ko koe pē he ʻaho ni, pea ʻe pehē ai pē ki he kahaʻu. Tala mai ko e ʻOtua koe ʻoku ʻikai filifilimānako ho ʻulungaanga. Tala mai ko ho ʻofa ʻoku ke ʻofa pē ki he tokotaha kotoa pē. Ko ia ʻoku mau hanga atu ai he houa ʻoku mau ʻi ai. Neongo ʻa e tō hake mo e tōlulunga ʻa e tauhi ʻOtua he maama ʻoku mau ʻi ai. Pau pē ke mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio. Tala mai ko koe ko e hakeʻanga ʻemau hū mo e hifoʻanga homau tāpuaki. Hifoʻanga eni homau tāpuaki ʻoku mau lave koloa he pongipongi ʻoku mau ʻi ai. ʻA e koloa ʻoku tātātaha ke mau lave ai. Ka ʻi heʻemau lave ai ʻoku mau fakafetaʻi ai mo e fakamālō ki ho ʻAfio. Moʻoni he ʻoku tala mai he folofola, naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani. Ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha. Ko ia kotoa pē tui pīkitai kiate ia ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Fakafetaʻi ai homau laumālie, feilaulau naʻe fai he moʻunga. Lava ke ke fakaʻatā ai kimautolu ko e kau angahala. Ke mau hanga atu ai ki hoʻo ʻAfio he houa ʻoku mau ʻi ai. Tamai, ʻoku ke ʻafioʻi pē ʻemau ʻi heni he ʻaho ʻoku mau ʻi ai. Hanga ʻe Luke ʻo fakatahatahaʻi kimautolu he pongipongi fakaʻosi. ʻEmau fakataha pea mo ia. Pea kuo ongo kiate kimautolu he ʻamanaki ke mau māvae he ʻaho ʻoku mau ʻi ai. ʻOku mau ʻilo ko e tokotaha ni ko e kaungālotu. Tangataʻa ni ko e kaungā tangata ʻemau fononga he lotu ʻoku fai. Ka ko ia ʻoku mau hanga atu ai ki hoʻo ʻAfio he houa ʻoku mau ʻi ai. ʻAi haʻamau māvae mo luke, haʻane ʻalu atu ki ho nofoʻanga malu ʻe ʻAfio. Tuku pē muʻa ke tau māvae pē mo hoʻo ʻAfiona. ʻI fānau fakapaea ē mo e fāmili, ongo fāmili. Mau hapai pē ʻo tuku atu ki hoʻo ʻAfio. Fai hono fakanonga. Fakaulo atu ho fofonga. ʻAtu mo ho ngaahi ʻaloʻofa. Fai ʻaki honau fakanonga mo e fakafiemālie. Kae tuku ke ifo ʻenau moʻui he maama ʻoku mau ʻi ai. Mālō hoʻo fai pea mālō hoʻo tauhi. Ke fakalaumālie pē houʻeiki. Hao ai ha matāpule. Mālō ke fakalaumālie ai faifekau. Vāhenga ʻo e Siasi ʻo Tonga. Mālō ʻoku lelei ai e sētuata. Siʻi kau faifekau mo e kau sētuata ʻo e ngaahi siasi ʻoku mau ʻi heni. Mālō ʻoku lelei ai e ngaahi fāmili kotoa. ʻOku mau fakatahataha he malumalu e fale ʻoku mau ʻi ai. Ko ia Tamai ʻoku mau holo ki lalo kole fakamolemole atu. ʻI ai haʻamau ngaahi ʻulungaanga tatau mo tō fatongia. Kuo fehālaaki ai ʻemau feohi mai. Mau fakamolemole atu. Tuku pē muʻa ke lanu he taʻataʻa tahi ʻo e kolosi Kalevale. Tuku ke ifo ʻemau ngāue he maama ʻoku mau ʻi ai. Mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio fakafetaʻi mo e fakamālō. Talu mei he ʻaho naʻe kamata mai ai ʻa e fai hono failotu ʻo Luke mo e Maʻuhanga. ʻO nofoʻia mai ʻene toto ʻi hono nofoʻanga malu. Mau fakafetaʻi ai mo e fakamālō. ʻOku muʻa ke mau hanga atu ko e ʻaho fakaʻosi ē. Ko ia ʻoku mau kole atu ai ki hoʻo ʻAfio. Tuku muʻa ke tau takaua pē pea mo hoʻo ʻAfio. Hangē ko e ngaahi meʻa ʻoku hanga toe ke hanga mai mei muʻa. Tuku pē muʻa ke tau ʻi ai pē pea mo hoʻo ʻAfio. ʻA ia haʻamau ikuna e ʻaho ʻoku mau ʻi ai, tuku pē ke tau ikuna pē pea mo hoʻo ʻAfio. Ko ia ko e ngaahi meʻa kotoa ʻoku ʻikai maʻusia e lotu vaivai. Tuku pē muʻa ke fakakakato pē mei he nima. ʻIa Kalaisi pē ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. Ko homau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuakiʻi ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻo e ʻAlo ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofo ai ʻi he fānau paea, kinautolu kuo hoko ʻa e ongosia he ʻaho ʻoku mau ʻi ai. Mautolu hono kotoa pē, ʻo ʻoua naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu ki he faifekau ʻo e vāhenga ngāue, mo e kau faifekau kotoa ʻoku tau ʻaulolo ʻi he kanafa ko eni. Tapu atu ki he meʻa fakaʻeiki. Tapu atu ki he fahu sola mo e vūlangi. Mo kimoutolu kotoa pē kuo lava mai ke tau mo e tamaioʻeiki ko eni. Pea ʻoku ou hūfanga atu pē ʻa Tomi, pea mo e fāmili ē, fakamālō lava ʻetau fāmili. Ala mo e tamaioʻeiki, fakahekeheka ʻene folau he ʻaho fakaʻosi ko ē. ʻIkai ai ha lea ʻe moʻua. Leveleva e malanga kae tatau ai. Mālō. Mālō. ʻIo. Ko e malanga ʻoku ou fai ʻi Vahi. ʻOku pē ko e kau ʻo e tali ai. Ka taimi ki he fāmili mo e kilo. Ko e kakato fatongia ko ē ʻi Vahi, ʻi Malaʻe. Mālō. Faifekau kae ʻumaʻā e kāingalotu Siasi ʻo Tonga. ʻO lea ke mou lava atu he McDonald mo e taʻahine ko Suintila ha kiʻi fakapongipongi. Kae toki ʻi ai fai ha fakakakato e ngaahi fatongia. Mālō. Mālō. Crossroads pē, Sami, mai kau faifekau, kātaki. fai ako ʻalu ka te ke toe foki mai. ʻAi au ē. Fai ako ka ʻosi pē ke ʻalu. Fai ako ka ʻosi pē ke ʻalu. ʻAi au ē. ʻAi au ē, Suli. Suli, Moluke, mo mai ke na taki ʻo mo tamai. Mo mai ʻo taki ʻo mo tamai. Mo mai ʻo taki ʻo mo tamai, kuo mei ʻalu. ʻAi au ē. ʻAi au ē, kuo lau mo mei pea puli. ʻAi au ē, tamai ʻalu ʻalu ē, ʻai au ē. ʻAi au ē. pē ʻetau fofola ʻi he taimi ʻapiapi ni ka. Kae ke pau ke lōmō atu ka ke ʻalu kuo fai e tete. ʻAi au e palo e ʻofa. ʻAi au e ko e ala i ni e palo. Kātoa, kuo ʻai ke ʻatā mai. Mai ke tau toe nofo sio ki mai. Ka ko e taimi lahi tangata ʻe ʻoku ui ke ke mau. Ka ko e te ke fakaʻosiʻosi pē koe. ʻAi, kuo fai ko fua ia nato. Loke, ʻalu ā. Thank you. Mālō siʻomou fai fatongia. Lupe, ko kovi eni. Ko kovi eni, ka ke ngalo ko au. ʻAi auē, ʻai ko kovi eni. Ai, Monūʻia Luke ko e fakaʻeiki ʻa e Nikolai. Sai, kātaki pē kāinga, mālō muʻa hoʻomou ʻofa. Tau maʻu e pongipongi ni, ko e kiʻi fakahoko atu pē kiʻi fatongia ko eni. Ko e toe kuata ki he hiva ʻoku tāpuni e puha. Kātaki pē kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻe toe fie feʻiloaki. Pea mou kātaki pē muʻa ʻo feʻiloaki he taimi ni, ko e toe kuata pē kuo meʻa mai kau faifekau kae kamata e malanga. Ko ia pē, mālō. Mālō. Manu ke fefea, folau koā ki ʻuta, ʻuta vaka, ʻuta fonua, ko Sīsū pē naʻe ʻikai vaka, ʻoku tonu ke fiefia, folau koā ki ʻuta, ʻuta vaka, ʻuta fonua, Ko Sīsū ko e Lami ne mate, ʻene pekia ko e seni taʻe Ko eni ʻa e tala mo e ongoongo ʻa e falala ke mou fanongo. Mālō atu. Kuo lava e ngaahi fatongia ʻo e fāmili. Pea ko e fatongia eni ʻo e siasi. Pea te tau kamata leva he taimi ni. Pea kātaki leva e faifekau ena ʻe kamata e lava mai ʻo fai ʻetau ngāue, lau e himi. Kātaki pē ke kamata eni e hiva pea mo e lotu. Mo fakakē kau Luke Palu he pongipongi ni. Ko e 191 himi, ko e mita 28. Tangata ke ke ngāue, ʻoua fakahāue, kae fakavavevave ʻoku tuli ʻa e mate, ʻa ʻoua naʻa mohe, ofi ngata e ngāue, 191 himi ke mou meʻa ke tau hiva. Tangata ke ke ngāue, ʻoua fakahāue, kae fakavavevave ʻoku tuli ʻa e mate, ʻa ʻoua naʻa mohe, ofi ngata e ngāue. Tangata ke ke ngāue, ʻoua ʻe fakahāue, kae fakavavevave ʻoku tuli ʻa e mate. ʻapi, tā kau ʻi ʻapi. Tauhi mo ʻamanaki e toli ki ʻapi. Ka hoko e toukai, ʻe fiefia lahi. Ngāue ʻo fakapuka fita, ʻakau ʻe fua lahi. Tauhi mo ʻamanaki e toli ki he ʻapi. Ka hoko e toukai, ʻe fiefia lahi. Ka hoko e toukai, ʻe fiefia lahi, fiefia lahi. Ngāue ʻo fai ke maʻu ʻa e tāpuaki. Ngāue ke ulu atu, ko ia pē toe maʻu. Sio ki he ʻamui atu, ofi ke tā. Ngāue ʻo fai ke maʻu ʻa e tāpuaki maʻau. Ngāue ke ulu atu, ko ia pē toe maʻu. Sio ki he ʻamui atu. Ofi ke tā e tapu. Sio ki he ʻamui atu. Ofi ke tā e tapu. Tā e tapu. Ngāue ʻo fai ke lava, ngāue ʻa e ngāue. Tafi ʻo ʻai ke maʻa ke lava ho tangata. Pea ka tuʻu ʻa e laʻā, ʻo lava e lakanga. Ngāue ʻo fai ke lava, ngāue ʻa e ngāue ʻana. Tafi ʻo ʻai ke maʻa ke lava ho tangata. Pea ka tuʻu ʻa e laʻā, ʻo lava e lakanga. Pea ka tuʻu ʻa e laʻā, ʻo lava e lakanga. Pea ka tuʻu ʻa e laʻā, ʻo lava e lakanga. Pea ka tuʻu ʻa e laʻā, ʻo lava e lakanga. Lava e lakanga. Tapu fakahā ʻe he ʻOtua ʻene ʻofa kiate kitautolu ʻi he meʻa ni. Lolotonga ko e kau angahala ʻa kitautolu, ne pekia ʻa Kalaisi maʻatautolu. He ʻoku ʻilo ʻe he kakai moʻui te nau mate, ka ʻoku ʻikai siʻi ʻilo ha meʻa he mate, pea ʻoku ʻikai te nau kei maʻu ha totongi, he kuo ngalo honau fakamanatu. He ʻoku ou ʻilo pau te ke ʻomi au ki he mate, pea ki he fale kuo tuʻutuʻuni ki he kakai moʻui kotoa pē, ka ʻe ʻikai mafao atu hono nima ʻi he faʻitoka, neongo ʻoku nau tangi ʻi heʻene fakaʻauha. He ʻoku ʻikai ʻilo foki ʻe he tangata ʻa hono ʻaho, ʻoku hangē ia ko e maʻu fakafokifā ʻo e ika ʻi he kupenga, pea hangē ko e maʻu ʻo e manupuna ʻi he tauhele. ʻOku pehē ʻa e tauheleʻi ʻa e fānau ʻa e tangata ʻi he ʻaho ʻo e kovi. ʻO ka hoko ʻa e fānau ʻa e tangata ʻi he ʻaho fakafokifā ia kiate kinautolu. Kuo ʻalu hoku ngaahi taʻu, pea kuo ʻave ia ʻo hangē ko e fale fehikitaki ʻo e tauhi sipi. Naʻa ku tuʻusi ʻeku moʻui ʻo hangē ko e tangata lalanga tupenu, te ne tuʻusi ke motu au ʻi he fakaʻauʻausino. Mei he ʻaho ʻo aʻu ki he pō, ʻoku ke fakaʻosi au. He ko e kau muli ʻa kitautolu ʻi ho ʻao, mo e kau ʻao nofo ʻo hangē ko ʻemau ngaahi tamai kotoa pē. ʻOku tatau mo e ʻatu ʻa homau ngaahi ʻaho ʻi he māmani, pea ʻoku ʻikai ha nofo maʻu. Ko ia kotoa pē ʻoku ʻilo ʻe ho nima ke fai, fai ia ʻaki ʻa ho mālohi kotoa pē, he ʻoku ʻikai ha ngāue, pe ha filioʻi, pe ha ʻilo, pe ha poto ʻi he faʻitoka ʻa ia ʻoku ke ʻalu ki ai. He ʻoku ou tatali pē ki hoku liliʻi, pea ʻoku ofi ʻa e ʻaho hoku tukuange. Ka ke ʻalu pē koe ʻi ho hala, kae ʻoua ke hoko ʻa e ngataʻanga, he te ke mālōlō, pea te ke tuʻu ʻi he lakanga ʻi he ngataʻanga ʻo e ngaahi ʻaho. Naʻe ʻikai te tau ʻomi ha meʻa ʻe taha ki he māmani, pea kuo pau ʻe ʻikai te tau fua ʻo ʻave ha meʻa ʻe taha. Naʻe foaki ʻe Sihova, pea kuo toʻo ʻo ʻave ʻe Sihova, fakafetaʻi pē ki he huafa ʻo Sihova. Naʻa ku pehē, te u vakai ki hoku ngaahi hala, telia naʻa ku lea halaʻi hoku ʻelelo. Te u ʻai ʻa e noʻo ki hoku ngutu, ʻi he kei ʻi hoku ʻao ʻa e angakovi. Naʻa ku noa ʻi he fakalongo pē, naʻa ku taʻofi au mei he lea, ʻio, mei he lelei. Pea naʻe tupu ai ʻeku mamahi. Naʻe vela hoku loto ʻiate au, pea lolotonga ʻeku fifili, naʻe vela ʻa e afi, pea toki leaʻaki hoku ʻelelo. ʻE Sihova, ke ke fakaʻilo kiate au hoku ngataʻanga, mo hono fuofua ʻo hoku ngaahi ʻaho. Pe ʻo e hā ia, koeʻuhi ke u ʻilo ki hono lahi ʻo ʻeku vaivai. Vakai, kuo ke ngaohi hoku ngaahi ʻaho ke tatau pea mo e ʻaofinima pē taha. Pea ko ʻeku moʻui ʻoku hangē ko e meʻa noa pē ʻi ho ʻao. Ko e moʻoni, ko e tangata kotoa pē ʻi heʻene tuʻumaʻu, ko e mātuʻaki vaʻinga ia. Ko e moʻoni, ʻoku ʻalu ʻa e tangata kotoa pē ʻi he ʻata loi. Ko e moʻoni kuo nau mamahi taʻeʻaonga, ʻoku ne tānaki ʻa e koloa, pea ʻoku ʻikai te ne ʻilo pe ko hai te ne maʻu ia. Pea ko eni ʻe Sihova, ko e hā ʻoku ou tatali ai? ʻOku ʻiate koe pē ʻeku ʻamanaki lelei. Fakamoʻui au mei heʻeku ngaahi talangataʻa kotoa pē, ʻoua naʻa ke ngaohi au ko e manukiaʻanga ʻo e vale. Naʻa ku noa, naʻe ʻikai te u mafao hoku ngutu, koeʻuhi ko koe naʻa ke fai ia. Toʻo atu hoʻo tā ʻiate au, kuo u ʻauhia ʻi he tā ʻahonima. ʻO ka ke ka tautea e tangata ʻaki ʻa e takitala ʻi heʻene hia. ʻOku ke pule ke mole atu hono lelei, ʻo hangē ko ʻene, ko e ʻane, ko e moʻoni, ko e vaʻinga ʻa e tangata kotoa pē. Fanongo mai ki heʻeku lotu, ʻe Sihova, mo ke fakaongo ki heʻeku tangi. ʻOua naʻa ke fakalongo pē ʻi hoku ngaahi loʻimata, he ko e muli au ʻi ho ʻao mo e ʻao nofo, ʻo hangē ko ʻeku ngaahi tamai kotoa pē. Tukusiʻi ai pē au, koeʻuhi ke u toe maʻu ʻeku mālohi, ʻi he teʻeki ai te u ʻalu heni, pea te u ʻikai leva. Kolōlia ki he Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo hangē ko ia naʻe fai ʻi muʻa, ʻoku kei fai ni, pea ʻe pehē ai pē ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻE Sihova, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata kotoa pē. Teʻeki ai fakatupu e ngaahi moʻunga, teʻeki ai ngaohi ʻa e fonua mo māmani, ʻio, talu mei muʻa ʻo aʻu ki he ngataʻanga ko koe pē ko e ʻOtua. ʻOku ke liliu ʻa e tangata ke ʻauha, pea ke pehē, Tafoki ʻa kimoutolu ʻa e fānau ʻa e tangata, he ʻoku tatau ʻi he ʻaho ʻa e taʻu ʻe 1000 mo e ʻaneafi ʻi hono hili ange ia. Pea mo e leʻo ʻi he pō, ʻoku ke ʻave ʻa kinautolu ʻo hangē ko e ʻave ʻa e vaitafe ʻo hangē ko e mohe, ʻi he pongipongi ʻoku nau tatau mo e mohuku ʻoku tupu hake. ʻI he pongipongi ʻoku lau maʻuiʻui ia, pea tupu hake ia, efiafi tuʻusi hifo ia pea mae. He ʻoku mau ʻauha ʻi ho houhau, pea ʻoku mau mamahi ʻi ho tuputāmaki. Kuo ke tuku ke mau ʻauhia ʻi ho ʻao, mo ʻemau ngaahi angahala fufū ʻi he maama ho fofonga. Kuo ʻosi atu homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau, ʻoku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho homau taʻu ko e 70, pea kapau ʻe hoko ia ʻi hono mālohi ko e 80, ko hono mālohi ko e ngāue mo e mamahi. He ʻoku tuʻusi vave ia, pea ʻoku puna atu ia. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi hoʻo mālohi, hoʻo houhau? ʻO hangē ko e manavaheʻia ʻe pehē hoʻo houhau. ʻE pehē pē hono akonaki ʻa kimautolu, ke mau lau ʻa e ngaahi ʻaho, koeʻuhi ke mau fakatokangaʻi homau loto ki he poto. Tafoki ʻe Sihova, ʻe fēfē hono fuoloa ho lolou, koeʻuhi hoʻo kau tamaioʻeiki? Ke ke fakamākona vave ʻa kimautolu ʻaki ʻa e angaʻofa, koeʻuhi ke mau fiefia ʻo nēkeneka homau ngaahi ʻaho fulipē. Ke fakafiefiaʻi ʻa kimautolu ʻo fakatatau ki he ngaahi ʻaho naʻa ke fakamamahiʻi ai ʻa kimautolu, pea mo e ngaahi taʻu kuo mau mamata ai ki he kovi. Pea ke tuku ke hā ʻi ho kau tamaioʻeiki ʻa e ngāue, pea mo e nāunau ʻi heʻemau fānau. Pea kiate kimautolu ʻa e lelei ʻo Sihova ko homau ʻOtua, pea ke fokotuʻu ke maʻu ʻa e ngāue homau nima ʻiate kimautolu, ʻio, ko e ngāue homau nima ke fakamaau ia. Kolōlia ki he Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo hangē ko ia ʻoku fai ʻi muʻa, ʻoku kei fai ni, pea ʻe pehē ai pē ki he ngataʻanga pea ngataʻanga. He kuo pau pē ke pule ia, kae ʻoua ke ne tuku hono ngaahi fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Ko e fili fakamui ʻe fakaʻauha, ko e mate. He kuo tuku ʻe ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Ka ʻi heʻene pehē, kuo fakamoʻulalo ai ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ʻilongofua, pe ʻoku ʻataʻatā ia. ʻA ia naʻa ne tuku ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ki hono lalo vaʻe ʻiate ia. Pea ka ʻosi hono fakavaivaiʻi ʻo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻiate ia, ʻe toki anganofo ʻa e Foha kiate ia naʻa ne tuku ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ki lalo ʻiate ia. Koeʻuhi ke tafataha pē ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē. Ka ʻe ʻikai, pea ko e hā ʻe fai ʻe kinautolu kuo papitaiso ki he mate? ʻE ʻikai ʻaupito toe tuʻu ʻa e mate. Ko e hā ʻoku papitaiso ai ʻa kinautolu ki he mate? Pea ko e hā ʻoku tau tuʻutāmaki ai ʻi he feituʻulaʻā kotoa pē? ʻOku ou fakahaaʻi hoʻomou fiefia, ʻa ia ʻoku ou maʻu ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. ʻOku ou mate ʻi he ʻaho kotoa pē. He kapau ʻo hangē ko e lea ʻa e tangata, kuo u taau mo e fanga manu ʻi ʻEfesō. Ko e hā hono ʻaonga kiate au, ʻo kapau ʻoku ʻikai toe tuʻu ʻa e mate? Ke tau kai mo inu, he te tau mate ʻapongipongi. ʻOua naʻa kākaaʻi ʻa kimoutolu. Ko e ngaahi talanoa kovi ʻoku fakahalaʻi ʻa e ngaahi anga ʻoku lelei. ʻA hake ki he māʻoniʻoni, pea ʻoua naʻa fai angahala, he ʻoku teʻeki maʻu ʻe he niʻihi ʻa e ʻilo ʻo e ʻOtua. ʻOku ou lea ʻaki ia ko hoʻomou fakamā. Ka ʻe pehē nai ʻe ha tokotaha, ʻe fēfē hono fokotuʻu ʻo e mate? Pea ʻi he sino fē te nau haʻu ai? Ko e vale koe, ko ia ʻoku ke tuuʻi, ʻoku ʻikai fakaake ia, ʻo kapau ʻoku ʻikai ke mate. Pea ko e meʻa ko ia ʻoku ke tūtuuʻi, ʻoku ʻikai te ke tūtuuʻi ʻa e sino ko ia ʻe tuʻu, ka ko e foʻi tenga pē, ko e uite nai pē ko e foʻi tenga kehe. Ka foaki ki ai ʻe he ʻOtua hono sino, ko ʻene faʻiteliha pē ia, pea ki he tenga takitaha hono sino ʻoʻona. ʻOku ʻikai ko e kakano tatau pē ʻa e kakano kotoa pē, he ʻoku ʻi ai e kakano ko e taha ʻo e tangata, ko e kakano ʻe taha ʻo e fanga manu, ko e taha kehe ʻo e ngaahi ika, ko e taha kehe ʻo e fanga manupuna. ʻOku ʻi ai foki e ngaahi sino fakalangi, ko e ngaahi sino fakamaama, ka ʻoku taha pē ʻa e nāunau ʻo e fakalangi, pea ʻo e fakamaama ʻoku taha kehe ia. He ʻoku ʻi ai e nāunau ʻe taha ʻo e laʻā, mo e nāunau ʻe taha ʻo e māhina, mo e nāunau ʻe taha ʻo e ngaahi fetuʻu. He ʻoku fakakehekeheʻi e nāunau ʻa e fetuʻu ʻe taha, pea mo e fetuʻu ʻe taha. Pea ʻoku pehē pē ʻa e toetuʻu ʻo e mate, ʻoku tūtuuʻi ia ʻi he ʻauʻauha, fokotuʻu hake ia ʻi he taʻefakaʻauʻauha. ʻOku tūtuuʻi ia ʻi he fakalielia, fokotuʻu hake ia he nāunau. Tūtuuʻi ia he vaivai, fokotuʻu hake ia ʻi he mālohi. Tūtuuʻi ia ko e sino fakakakano, ʻoku fokotuʻu ia ko e sino fakalaumālie. ʻOku ʻi ai ʻa e sino fakakakano, pea ʻoku ʻi ai pea mo e sino fakalaumālie. Pea kuo tohi ʻo pehē, ko e ʻuluaki tangata ko ʻĀtama naʻe ngaohi ia ko e laumālie moʻui. Ko e ʻĀtama fakamui ko e laumālie fakamoʻui. Ka naʻe ʻikai muʻomuʻa ʻa ia ʻoku fakalaumālie, ka ko ia ʻoku fakakakano, ka toki hoko ʻa ia ʻoku fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata ʻoku mei he kelekele, ʻoku kelekele ia ko hono ua ʻo e tangata ko e ʻEiki mei he langi. Hangē ko e kelekeleʻia, ʻoku pehē pē foki kinautolu ʻoku kelekeleʻia. Hangē ko ia ʻoku mei he langi, ʻoku pehē foki kinautolu ʻoku fakalangi. Pea pehē ko ia, ko ʻetau ʻi he tatau ʻo e kelekeleʻia, te tau maʻu foki ʻa e tatau ʻo ia ʻoku mei he langi. Pea ʻoku ou tala eni kāinga, ʻe ʻikai faʻa maʻu ʻe he kakano mo e toto ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea ʻoku ʻikai faʻa maʻu ʻe he ʻauʻauha ʻa e taʻefakaʻauʻauha. Vakai, ʻoku ou fakahā ha meʻa fufū kiate kimoutolu, ʻe ʻikai te mou mohe kotoa pē, ka te mou liliu kotoa pē. ʻI he fakafokifā, ʻi he kemo ʻo e mata, ʻi he pā fakamui mai ʻa e meʻalea. Koeʻuhi ʻe pā mai ia, pea ʻe fokotuʻu hake ia ʻa e mate ʻo taʻefakaʻauʻauha, pea liliu ai ʻa kitautolu. He kuo pau ke ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻefakaʻauʻauha, pea ke ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻemate. Ko ia, pea ka ʻosi hono ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻefakaʻauʻauha, mo ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻemate, ʻe toki fakamoʻoni ʻa e lea kuo tohi, mo folo hifo ʻa e mate ʻe he mālohi. ʻE mate, ko fē ho huhu? ʻE faʻitoka, ko fē ho mālohi? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, ko e mālohi ʻo e angahala ko e fono. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻa ia kuo ne foaki ke tau mālohi ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, ko hoku kāinga ʻofeina, ke mou tuʻu maʻu taʻengaue, ʻo tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, he ʻoku mou ʻilo, ko hoʻomou ngāue ʻi he ʻEiki ʻoku ʻikai taʻeʻaonga ia. Molemole pē. ʻO tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻo tau lotolotonga. ʻO tapu ki he potu toputapu ni. ʻO tapu ki he fahu ʻa e fakatapu mavahe ki he pekia, Laua ʻUvea Palu, naʻe ʻiloa ko Luke Palu. ʻO tapu ki he faifekau mālōlō, kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau, kau ala e fatongia ʻo e fakahekeheka ko eni. ʻO tapu atu kia Tongi, kae ʻumaʻā siʻi haʻa lotu. ʻO tapu ki he fanga tuofāfine kae ʻumaʻā fānau, fanga mokopuna mo e fāmili. ʻO tapu atu ki he siasi, Sola mo e Vūlangi, ʻoku tau kau fakataha ʻi he pangai ʻo e ʻOtua ʻo teuaki e fakahekeheka, Laua ʻUvea Luke Palu. Ka taumuʻa mo e motuʻa ni ke fai ha ongoongo ʻa e piokalafi ʻo Laua ʻUvea Luke Palu. Toka pē muʻa ha fakalakepā, kae tuku ke fakakakato e fatongia, ka ʻi ai haʻo tōnounou, hūfanga he lotu ʻa e ʻOtua. Ko e piokalafi Pea mo e ongoongo kia Lauvao Luke Palu. Ko Lauvao ʻUvea Luke Palu. Ko e hingoa ia kimuʻa ʻa Luke. Pea toki fai mei ai hono liliu ʻa e Luke. Ka ko hono ʻuluaki hingoa ko Lauvao ʻUvea Palu. Toki fai hono fakakakato. Kau ngāue atu ʻaki pē hingoa kuo tau maheni mo ia, ʻa e Luke Palu. Naʻe fāʻeleʻi ʻa Luke ʻi he ʻaho 14 ʻo ʻAokosi 1951. Naʻe tupu ʻa Luke ʻi he ongo mātuʻa, ko e tamai ko Tēvita Loketi Palu ʻo Nukunuku. Pea ko ʻene faʻē ko Sulieti Seau Palu ʻo ʻUtungake Vavaʻu. Naʻe ʻi ai e fānau ʻe toko 13. Ko e lahi ko Lute Palu Lelenoa. Fika ua ko e ongo Māhanga. Ko Tukutonga mo Saia Palu kuo na pekia. Ko e fā ko Milikavea. Ko e fika nima ko Kaliopasi Lelea Palu. Ko e ono, Lesieli Palu, kuo ne pekia. Ko e fitu, ko Luke. Ko ia ʻoku ne hanga fakatahatahaʻi kitautolu ʻi he houa fakakoloa ko eni. Ko e fika valu, ko ʻAmelia Palu, kuo ne pekia. Ko e hiva, ko Kaleti Palu Fihaki, kuo ne kei moʻui. Ko e 10, ko Sanitelela, kuo ne kei moʻui. 11, ko Ngaluola Palu. 12, ko Sefo Palu. Ko e siʻisiʻi, ko e fika 13, Suinitila Palu ʻEukaliti, kuo ne kei moʻui. Ko Luke Palu, naʻe mali ia pea mo Mele Palu ʻo Haʻalaufuli, Vavaʻu. Pea ʻi ai ʻena kiʻi fānau ʻe toko tolu. ʻA ia ko e lahi ko Luke Junior. Pea ko e fika ua ko Sulieti. Pea ko e fika tolu ko Sanitilela Palu Havea. Hangē ko ia ʻoku tau fakataha ʻi he ʻaho ko eni. Ko e talanoa ki he akoʻanga ʻo Luke, naʻe lautohi pē ʻa Luke ʻi he lautohi puleʻanga ʻo Nukunuku. Pea fai mai ai ʻene kumi moʻui ʻo lava mai ki he fonua muli ko eni. Pea toki fai ʻene maʻu hoa pea mo Mele ʻo Haʻalaufuli ʻi he fonua muli ko eni. Ko e talanoa ki hono liliu ʻo e hingoa ʻo Lauvā ʻUvea Palu ʻi he 1947. Naʻe fokotuʻu ai he ongo mātuʻa ko eni, Tēvita Loketi Palu mo Sulieti Seau Palu, ʻa e kiʻi siasi ʻo Tonga ʻi Nukunuku. Pea fai atu ʻa e fakakoloa ʻo e fānau hangē ko ia ʻa e ʻuhinga hono liliu hono hingoa. Lolotonga eni ʻoku faifekau e kiʻi motuʻa pea mei he kolo Ngatata ko Luke Nonu ʻi Nukunuku. Pea ko e pehē e talanoa, Ko e fānau ko eni naʻe ʻikai ke nau sio ki ha toketā ʻi he taimi ʻoku nau fokoutua ai. Naʻe lava pē tāpuaki ʻenau lolo, pea fai hono tākaiʻaki, ka ʻi ai ha taha e fānau ʻoku puke, pea fakaeʻa ai ʻa e mafi ʻo e ʻOtua. Pea lolotonga e faifekau ʻa Luke Nonu, ko Luke Nonu, ʻoku ʻi ai hono ʻofefine, ko ʻene tamasiʻi eni ʻoku ʻi heni, Tīmote Vaioleti. Pea puke ʻa Laua ʻUvea. Talaange he tangataʻeiki, teleakiʻi muʻa kia Luke Nonu, lolotonga ia ko e taʻu 1. Pea pehē talanoa ko siʻi ʻoatu naʻe ʻikai toe ʻi ai ha taumuʻa. Ko e ngataʻanga ē ʻo e tangata. Foʻofoʻo hake pē ki tamasiʻi. Ala mai ʻa Luke Nonu, ʻo ne ʻoatu ki hono fatafata. Pea fai ʻene tangi tautapa ki he ʻOtua. Pea fai ai hono fakakoloa ʻo e tamaioʻeiki ko eni ʻaki ʻa e moʻui naʻe foaki pē mei he Taʻehāmai. Pehē leva he ongo mātuʻa, ui ā ho hingoa ko Luke, ko e tauhingoa ki he faifekau ʻoku vaka ai e fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Ko e tuʻunga fakalotu ʻo Luke, naʻe lava mai ʻa Luke, ko e kumi moʻui ki he fāmili. Pea fai atu, fai atu ʻene fononga ʻi he fakakaungātāmaki ʻi he siasi ʻi heni. Pea ko ʻene lava atu ki he vāhenga taulanga ko e feinga ngāue mo e feʻunga mo e lava atu ʻa e faifekau mālōlō ke fokotuʻu ʻa e siasi ʻo Taulanga naʻe kau ai, 1988. Talaange he faifekau, Luke, fakavave ki Militoni. Fakakaukau ʻa Luke ko e hā nai hono ʻuhinga, tā koā ke haʻu ʻo talitali ʻe foki mai ke fokotuʻu e siasi heni. 1990, naʻe fai ai hono fokotuʻu e kiʻi siasi ko eni. ʻO fakakoloa ʻaki e mātuʻa ko eni. Mahalo pē ʻoku mou meaʻi, kau ai ʻa Sakeasi ʻi he taimi ko ia. Ko e talanoa ki hono lakanga, naʻe lalanga hake ʻene moʻui fakalaumālie. Malanga ʻahiʻahi, malanga hoko, ʻo ʻalu ai ki he tuʻunga ko e pekia ko eni ʻa Luke, ʻoku ʻi he tuʻunga faifekau ʻahiʻahi. Ko e anga ʻo e tuʻu ʻo e fononga ʻo ʻemau kiʻi fungavaka, ko e tuʻunga eni ʻo e faifekau ʻahiʻahi, pea hū ai ki he faifekau hoko, pea nau ʻai ai ʻa e teuteu hangē ko kimautolu. Ko e ʻaho ni, kuo tatau mai ʻa Luke. Nofo ʻa fāmili, pea nofo ʻa siasi. Naʻe pekia ʻa Luke ʻi he ʻaho 14, māhina 8. ʻA ia ko e hengihengi Sāpate ia. ʻA ia kuo tau situʻa ki ai. Ko e pekia ko eni ʻa Luke, ko e fakamokopuna ʻuluaki ʻe valu, ko e mokopuna hono ua ʻe toko tolu. ʻOku fie lave muʻa, fakamolemole pē, naʻa ngali fuʻu lōloa. ʻOku mamata hake, fakalea ʻa Laitā, Laua ʻUvea. ʻene kiʻi veesi manako, ko hoku tauhi ʻa Sihova, heʻikai te u masiva. ʻOku ou nofo fakakaukau ki he liliu hingoa naʻe fai. Lolotonga pē ʻene lauvā ʻUvea palu, kuo hoko ʻa e hikitā nima ʻo Sihova ki heʻene moʻui. Pea ʻave ki he faifekau, pea fakaeʻa ai ʻa e moʻoni ʻa e ʻOtua, lolotonga ʻenau kei hē holo. ʻA ia naʻe lea ki ai ʻa e folofola, kapau heʻikai te mou tui ki he meʻa ʻoku ou lea atu ʻaki, tui ā ki heʻeku ngāue. ʻOku lau e tuʻumālie ʻo tau sio ki he tokotaha ʻoku ne tauhi. Heʻikai te tau masiva ʻo ʻeke ko e hā nai hono ʻuhinga. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke u masiva ai, he ʻoku tauhi e tokotaha kehe. Ko e talanoa e kiʻi veesi, e kiʻi folofola ko ia, ʻoku hanga he ʻOtua ʻo fakalaumaʻuiʻui ʻa hema mo mataʻu ʻa e funga ʻo e fonua. Kae tufi taufao ai e faʻahinga ʻo e tangata, tā nei ke tala mai, heʻikai te u masiva au. Aʻu ai ʻene lea. Pea neongo pē ʻeku ʻeveʻeva he teleʻa maluʻaki ʻo e mate, heʻikai te u manavahē. He kuo ke ʻiate au. ʻO fēfē? Kuo ke ʻiate au. Ko e ʻia Kalaisi ʻa lauvā palu ʻUvea, ʻa ia naʻe mafao ai ʻa e nima ʻo fai ai hono fakamoʻui kae liliu ʻa e hingoa, hangē naʻe lea ai ʻa Lesieli kia Sēkope. Sēkope, ui ʻeku tama siʻisiʻi taha ko Penioni, ko e tama hoku mamahi. Aʻu e taʻu ʻilo he aʻu. ʻAho atu pē naʻe meʻa pekia ai ʻa Lesieli. Lea ange ʻa Sēkope, Penioni, ʻaho ni heʻikai te u ui koe ko Penioni. Te u ui koe ko Penisimani. Ko hoku fakatoʻomataʻu, ko hoku tokoni, ko hoku tākaua. Laumālie ia liliu hingoa naʻe fai. ʻOfa atu Luke, fakamolemole atu. Kaila ʻo e faʻafaʻanga. Tuku ā ke u musu ai. Toki fakakakato ʻi he tangataʻeiki. Mālō ʻaupito. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e taha tolu ʻo e tau lotolotonga. Pea fakatapu ki hono fale tapu ni. Fakatapu ki he fahu ʻa e ʻUmaʻā ʻUlumotuʻa. Pea fakatapu ki he pekia ʻo Lepa. Pea pehē ki he fāmili hono kotoa. Pea mo e fānau, pea mo e fanga makapuna. Fakatapu foki ki he mātuʻa kauala e ngāue mamafa e ʻaho. Fakatapu atu ki he siʻi mātuʻa faifekau ʻoku mou meʻa mai. Tau kaungā ngāue. ʻOku ou tokangaʻi atu ʻoku mou meʻa mai. Pea pehē ki he kau sētuata. Pea pehē ki he ngaahi kāinga ʻofa kotoa pē. ʻOku tau ua lolo ke fai hono fakalāngilangi ʻa e ui maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku fakatahatahaʻi kitautolu he houa. Tuku muʻa ke u fakalavelave atu. Koeʻuhi ko e mamafa ngāue ʻaho. ʻOku ou toʻo mai pē ha kiʻi potu tohi ke tuʻunga mei ai ha kiʻi poupou nounou. Pea ʻoku ʻikai ʻuhinga hano toʻo mai ko eni te u lava hano veteki. Ko e toʻo mai pē ke u ako ai. Pea ʻoku mahino ia kiate kimoutolu. Pea ka Neongo ʻa e vaivai, te u feinga. He ʻoku ou ongo ʻa e ongoongo kuo fai. Ka Lauvā, ko e liliu hingoa ko eni naʻe fai, ʻo hangē ko ia ʻoku meʻa ki ai e faifekau Tauhialuke. ʻI he ʻAisea vahe 51, veesi ʻuluaki, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Fanongo kiate au, ʻa kimoutolu ʻoku muimui ki he māʻoniʻoni, ʻa kimoutolu ʻoku kumi kia Sihova. Vakai ki he maki naʻe tā ʻa kimoutolu mei ai, pea ki he ava ʻo e luo naʻe keli ʻa kimoutolu mei ai. Fakamolemole atu. Ko e kiʻi potu ia, ʻoku tohi ia, ʻoku toʻo mai, ke makatuʻunga mei ai ha kiʻi poupou. Ka ko e ʻuhinga ʻeku toʻo mai e kiʻi potu tohi ko eni, neongo heʻikai te u lava veteki ʻo fakatatau ki he liliu hingoa ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e ongoongo. Ka ʻi heʻeku tokangaʻi ko ē e kiʻi potu tohi ko eni, ʻosi ko ia, pea pehē mai he kiʻi potu tohi, falala kia Sīsū Kalaisi, pea manatuʻi ʻa ʻEpalahame. Ko ʻEpalahame, ʻAisake, Sēkope, mei he fuakava naʻe fai he ʻOtua kia ʻEpalahame. Fuakava tatau pē naʻe fai kia Sēkope. Fuakava tatau pē kia ʻAisake, fuakava tatau pē naʻe fai kia Sēkope. Ka naʻe toki fakamaʻu ʻa e fuakava kia Sēkope. ʻOku ʻi ai, ʻi heʻetau nofo māmani, ʻoku ʻi ai e meʻa ko eni. ʻOku ʻi ai tangata kotoa pē, pe ko e fefine, kuo pau ke ʻalu ʻo fekumi ki he meʻa ko e poto. Taha mo e meʻa, ko e kumi ki he meʻa ko e koloa. Pea ko e fekumi ʻa e poto, fekumi ʻo maʻu ʻa e ngaahi poto kehekehe, ʻa e saienisi, ʻa e toketā filōsefa, toketā Tohi Tapu, pe ko e hā pē ha faʻahinga poto mataʻi. Pea maʻu ia he tangata. ʻO hangē ko ia ʻoku tau fononga mo ia he ngaahi ʻaho. Pea ka kumi he koloa, mo e ʻoho fononga ʻoku maʻu. Ka ʻoku ʻi ai e faʻahinga poto mataʻi ʻe taha ʻoku fekumi ki ai e tangata, ko e faʻahinga poto ko e sioloki, ko e kau sioloki. Pea ko e faʻahinga kakai ko eni, ko e kakai kumi fonua, keli fonua. Pea ko ʻenau ʻalu ʻo keli e ngaahi fonua, pea nau hanga ʻo ʻilo ʻa e faʻunga e ngaahi fonua, mo e meʻa kotoa pē, fekauʻaki mo natula, pea nau fakahā mai ki. Pea ʻoku tui ia. Ko ʻEpalahame, ʻAisake, mo Sēkope. Ko e kau kumi fonua mei onoʻaho ki onopooni. Ko e kau keli fonua. Naʻe fai ʻenau fekumi. Pea naʻa nau hanga ʻo keli, fekeli. Pea fai ʻenau kumi mo ʻenau fekeli ʻa māmani, ʻo nau hanga ʻo ʻilo. Ko Sihova, ko e maka taufatungamotuʻa. Mou fakatokangaʻi ʻa e fakatokanga ko eni ʻoku fai ʻe Selemaia, ʻe ʻAisea. Fanongo ʻe māmani, kimoutolu ʻoku muimui he māʻoniʻoni. Kimoutolu ʻoku kumi kia Sihova. Vakai ki he maka naʻe tā kimoutolu mei ai, pea ki he ava ʻo e luo naʻe keli ʻa kimoutolu mei ai. Ko e kiʻi veesi ia ʻoku fai meʻa ha tau makatuʻunga poupou he ʻaho. Fanongo, fanongo he ongoongo. Ko e ongoongo ko eni naʻe fai. Naʻa ku lele mai, pea mo e tangataʻeiki pule ʻo e vāhenga, ʻo e vahefonua ʻo ʻAokalani, lolotonga pule ko eni he ʻaho ni, ka ʻoku ʻikai ke ne lava meʻa mai, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻoku mamafa ʻi kolo. Pea mo e tangataʻeiki palesiteni mālōlō, ʻoku ne unga fonua, ko Selui Pepeli Mafi, he 1988. ʻO na meʻa hake ia ki Taulanga, ko hono fakaava ʻo e siasi ko ia. Lolotonga nofo pē heni ʻa Luke. Pea ʻosi, pea tuʻutuʻuni pē he tangataʻeiki, ki he tangataʻeiki pule, ke meʻa pē ki kolo, kae tuku pē ke nofo pē hē ʻo tātānaki e kakai, kae vahe mai e kau ngāue ke ō mai pē, kau mātuʻa mei ʻAokalani ke ō mai pē fakasāpate. Pea u nofo pē ai, ʻo ai mo Luke. Kapau naʻe fakatokangaʻi he kakai ko eni ʻaho ko ia ʻa Luke he taimi ko ia, naʻe ʻikai ke toe nofo ia heni, naʻe nofo pē. Pea kuo fai atu, fai atu ʻemau meʻa, kuo fai tuʻutuʻuni ʻa Luke ia, ʻi he siasi ko ē ʻi Taulanga, ʻoku ʻikai ʻilo ia he tokolahi. Ko u pehē atu Luke, kātaki ʻo foki ki hē. Talamai Luke, ʻoku ʻikai te ke kau koe ʻiate au faifekau. Tā ko ē ʻoku ʻi ai e meʻa ia ʻoku na loto, ʻo fakakaukau ki ai ʻa Luke. ʻI heʻeku fanongo ko ē ʻi he ongoongo, ʻi he 1947 ki he 1948, naʻe fokotuʻu ai heʻene tangataʻeiki, ko e hili ia ʻa e foki mai ʻa e tangataʻeiki ʻa Tēvita Palu mei he sōtia, he naʻe ʻalu he tau. Pea fai ai e fokotuʻu ko eni, pea u fanongo ki he ongoongo, he naʻe ʻalu e meʻa atu e faifekau ko eni, ko e meʻa eni ʻoku teʻeki ai ke mālōlō e tangataʻeiki, ʻoku kei moʻui. Pea naʻe hanga he tangataʻeiki ʻa Luke ʻo talaange heʻikai ke u tokoto ʻoku, ko e ō atu ko e meʻa ē. Naʻa ngali meʻa. Naʻe ʻi ai e meʻa naʻe tau he tuʻa. Naʻe lavea e tuʻa, he ʻalu he tau. Pea lavea mo e vaʻe. ʻAlu e tangataʻeiki ia foki mai pea haʻu ʻo fokotuʻu e lotu. Fokotuʻu e fuʻu maki. ʻOku kei ʻaukau e kakai kotoa pē, ʻo nau maʻu moʻui he fuʻu maka ko eni. Mou fakatokangaʻi ange, ko ʻetau veesi malanga. Tā ko ē, ko e ʻānau ʻa Luke, mo ʻene feinga. Teʻeki ai pē ke lava Luke ke lea mai kiate au. Pehē atu foki, kae tuku hoʻo haʻu, ʻalu ki Hamilton ʻo nofo ai. Te u ʻalu atu pē hā, pea ko e aʻu mai pē ko ē. Vave, ko hono tātānaki ʻo e kāingalotu. Pea ʻoku ʻi ai siʻi mātuʻa, ko e mātuʻa ko eni ʻoku nau lolotonga ngāue. Siʻi ʻi ai kiʻi mātuʻa, ʻoku nau unga fonua he ʻaho ni. Toetoe mai pē eni, ʻa eni ʻoku nau fakalele mai e siasi. Toe haʻu pē ʻa Luke ʻo fokotuʻu. ʻOku ʻi ai ʻa e faʻahinga talanoa, ko e hulihuli tāpuhā. Ko e hulihuli tāpuhā, fakaliliu, ko e huli, pe ko e vaʻavaʻa ʻo e kau palōfita, ʻo e kau pēteliake, ʻo e kau māʻoniʻoni, ʻo e kau taulaʻeiki, ko honau haki, ko honau hulihuli. Fēfē haʻatau vakai kia Luke? Kau kiʻi lave ʻi heʻetau veesi malanga. Ko e liliu hingoa naʻe fai ʻe he ʻOtua. Tau maheni, pea tau taukei he meʻa ko eni. ʻI he fonua kotoa pē, hangē ko Tonga. ʻOku ʻi ai e meʻa ko e liliu hingoa. Pe ko e hingoa fakanofo, pe ko e hingoa fakatenetene. ʻO hangē ko eni. Ko e kiʻi siasi vaivai ko eni. ʻOku ui ʻe ia ʻenau hingoa mo ʻenau matāpule. Ko Kātoa ʻAngilikane. Hangē ko e matāpule ʻo e fāmili, ko Tongi. Naʻe liliu ʻe he ʻOtua he ʻāngelo ʻa Sēkope, ʻo ne alasi ai. Talaange ʻe Sēkope, heʻikai ke u tukuange koe, kae lava ke tuku mai haku koloa. Heʻikai ke toe ui koe ko Sēkope, kae ui koe ko ʻIsileli. Ne toe liliu he ʻOtua ia hono kiʻi hingoa fakatenetene. ʻAisea vahe 44, veesi 2, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻOku pehē ʻe Sihova, ʻa ia naʻa ne ngaohi koe, pea ne fakafuofua koe mei he manava, ʻa ia te ne tokoniʻi koe, ʻoua ʻe manavahē, ʻe Sēkope. Ko ʻeku tamaioʻeiki, pea ko koe ko Sesulumi. Ko e hingoa ia naʻe toe liliu ki ai. ʻA koe kuo u fili. Mou sio ange he liliu hingoa ʻa e ʻOtua. Mou fakatokangaʻi e liliu ko eni. Liliu hingoa ko eni naʻe fai kia Luke. Mālō Luke ngāue. Kuo ke fokotuʻu ʻa e maka mo hoʻo kau tangata, mo e kau tangata kotoa ko eni. Pea ʻoku ʻau mai ʻa Tonga ʻo tokelau hake mo hifo. Maʻu moʻui. Ko e maka. Vakai ki he maka naʻe tā kimoutolu mei ai. Talanoa fakapito. Talanoa ki he meʻa ko e maka. Pea ko hono liliu ko eni e hingoa ʻa Sēkope, ʻa Sesulumi. Ko e hingoa fakatenetene. Pea naʻe ʻikai ke hanga ke talanoa noa ia ki he kau palōfita. Ko e ʻOtua tokotaha pē. He ko ʻene tangata ngāue. Naʻe ʻikai ke loko ngāue. Pea ʻoku hā ia he folofola. Foʻi tuʻo nima pē ngāueʻaki ʻe he ʻOtua ʻa e hingoa ko eni, fakatenetene ko eni. ʻOku ʻikai ha tokotaha, talamai e meʻa, ʻoku ʻikai ha tokotaha ʻoku tatau mo e ʻOtua ʻo Sesulumi, ʻa ia ʻoku heka ʻo hāʻele ʻi he ngaahi langi, ko hono tokoni pē ʻi hono lelei lahi ʻi he langi. Mou tokangaʻi ange, tau feinga mai ki he maka. Ko e maka ko eni ʻoku ʻuhinga mai ki ai. Ko ia ʻoku muimui ki he māʻoniʻoni. Ka ʻoku tuʻu mai mei mui, ʻoku kumi kia Sihova. Vakai ki he maka naʻe tā kimoutolu mei ai. Ko Sīsū Kalaisi. Talanoa hangatonu pē ki ai e palōfita. Pea ʻoku tuʻu leva mei mui. Falala kia Sīsū, Tonga ʻa ʻĒpalahame. Kāinga, ʻoku ou ʻilo ʻoku lōloa ʻetau malanga. Tonga ʻa ʻĒpalahame. Ko e vakai ki he ava ʻo e luo, naʻe keli ʻa kimoutolu mei ai. Talanoa Pita, ko e fungani maka ʻa e ngaahi tuli, ʻa ē talanoa ki ai. ʻE fusifusi ʻi he moʻunga. Ko Sīsū Kalaisi naʻe fusifuka. Pea naʻe hanga ai he sōtia Loma ʻo keli ʻa e fuʻu matavai ʻi hono vakavaka. Pea hangē ha fauniteni mapunopuna ʻa e taʻataʻa mo e vai ʻi he fānau ʻa e tangata. ʻAvani ai ʻa e matapā. Naʻe tāpuni pea leʻohi he selupimi mo e selafimi. ʻIkai toe ngofua ʻa e Siu pea mo e Senitaile. Maʻu pōpula ai ʻa e fānau ʻa e tangata. Pau ki he malaʻia mo e mate taʻengata. Kae fakafetaʻi, toe finangalo ʻofa ʻa e Tamai ke hoko mai hono ʻAlo ke ʻavangi ʻa e matapā. Pea ko e fuʻu mata monukā naʻe keli mei ai ʻa koe pea mo au. Tafu! Tā pehē hifo. Kiʻi siasi, kiʻi siasi, kiʻi siasi, kiʻi siasi. Tafe ake. ʻA ia ʻoku pehē ʻe Pita, ko ia ko e maka ia kuo ʻikai ʻo fokotuʻu ʻi Saione. Pea ko e maka ko ia, ko ia ʻe tui ki ai ʻe hā? Ko koe pea mo au, ʻa e ngaahi maka ke ʻohake e feilaulau mo e meʻa fakalaumālie ʻe he ʻOtua. Pea ko e maka ko ia, ʻa eni naʻe hiki fononga ai hono ʻomi e fānau ʻa ʻIsileli mei he Tahi Kulokula. Pea toki tala mai, naʻa nau afuhi ʻaki kinautolu ʻa e tahi mo e meʻa. Naʻa nau kai kotoa pē he meʻakai fakalaumālie pē taha. Naʻa nau inu kotoa pē he inu fakalaumālie pē taha mei he maka. Pea naʻe muimui ʻa kinautolu. Pea ko e maka ko ia, ko Sīsū Kalaisi. Pehē ʻe Tēvita, ko hoku makatuʻu ʻa Sihova, ʻa ia naʻe fekumi ki ai ʻa e kau sioloki ʻo onoʻaho ke fakapapauʻi. Ko hoku makatuʻu ʻa Sihova mo hoku kolo, ko hoku fakamoʻui ko Sihova, ko hoku mālohi. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu. Kuo fonu e folofola. Pea ko hoku vaivai, ʻoku ou ʻilo ʻoku lōloa. Mahuʻinga pē ngāue ʻa e ʻaho ni. ʻAmanaki ē ke ʻalu ʻa Luke ki hono nofoʻanga malu, ke fakaʻaele ki hono nofoʻanga malu. Ka ʻoku kei ongo, pea ʻoku ʻilonga ʻenau ngāue ʻe tuʻu ʻo taʻengata. Kae ʻoleva kuo ngata māmani. He ko e sino hā mai ʻo e ʻEiki naʻe fokotuʻu, naʻe kau tangata ni. Pea kuo moʻui ai ʻa e siʻi kāinga tokolahi. Mālō e ngāue Luke. Toka he nonga pea mo e fiemālie ʻa e ʻEiki. Pehē mai e ʻaposetolo ko Paula, kuo u tau he tau lelei, kuo u lavaʻi e fakapuepue. Pea ʻikai kiate au pē, kiate kinautolu kotoa pē. Nau fou he ngofua pea ʻatā. Kuo u maʻu ʻa e pale. Mou fakamolemole, toki fakaʻosi ʻetau ngāue ki Mangaʻi. Ke tau toe hio, hono 628 himi, ko e Mita Lōloa. Kau helo ʻa e ʻOtua, ne nau toʻa he tau, ke mou laka ki muʻa, ʻo tā muʻomuʻa atu. 628 himi ke mou meʻa ke tau toe hio. Kau helo ʻa e ʻOtua, ne nau toʻa he tau, ke mou laka ki muʻa, ʻo tā muʻomuʻa atu. ʻIkai toka he ʻapi, he mana he. ke maʻu honau. ʻO meʻa noa e mate he toʻa ʻe Nau siofia pē ke maʻu e kalauni ʻo meʻa noa e mate he toʻa ʻenau tui. ʻO ʻikai te nau foki naʻa nau lototoʻa ʻi he tauhi māmani. ʻO ʻikai te nau foki naʻa nau lototoʻa ʻi he tauhi māmani, pea kuo nau ikuna ʻa hoʻo mamahi, ʻa hoʻo tangi, ʻe Tamai ʻoku fai, pea mo e ʻuha ke tau ʻi he ʻOtua. ʻIkai ē te nau tali ʻi he pōpula. Pilīsone ʻo fahiua, pilīsone mo pōpula. ʻIkai te nau tali ki he fakahaofia ʻi pilīsone ʻo fahiua, pilīsone mo pōpula, ʻa hoʻo mamahi, ʻa hoʻo tangi, ʻe Tamai ʻoku fai, pea mo e ʻuha ke tau ʻi he ʻOtua. Ko ia naʻa nau tui, pea tutui ki muʻa. Liʻaki ʻenau moʻui, pilīsone. Ko ia naʻa nau tui, pea tutui ki muʻa. Liʻaki ʻenau moʻui, foaki ki he ʻOtua. ʻA hoʻo mamahi, ʻa hoʻo tangi, ʻe Tamai ʻoku fai, pea mo e ʻuha ke tau ʻi he ʻOtua. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, hoʻomou ngaahi ʻaloʻofa ke nofoʻia e fāmili Vahu. Ka mo kimautolu ni hono kotoa pē, pea naʻa hiki kae fai atu pē ki he ngataʻanga ʻemau moʻui. ʻĒmeni. Kole fakamolemole atu pē, kau faifekau, kae kiʻi fakakakato atu muʻa hoku fatongia, pea tau toki hoko atu. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Mafimafi, koeʻuhi ko ʻene tauhi ʻofa ʻoku fai maʻa kitautolu, ʻo lava ai ʻo tau kātoa mai ai he pongipongi ko eni. pongipongi eni ia, fakaofo ki heʻetau moʻui. Ka neongo ʻene ngali fakamamahi ka ʻikai ke tau hanu ai. He ko hotau ʻinasi pē naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki. Ko ʻetau tui ka kuo pau pē ke tau mate. Fakamālō atu ki hoʻomou lava mai he ʻaho ni. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu. Fakatapu heni ki he fahu ʻo meʻa, fakatapu ki he fakaʻeiki, pea fakatapu ki he kau faifekau naʻa nau siʻi lava mai he ʻaho ni ke tau hanga ʻo fakahekeheka e tokoua ko ē. Fakamolemole pē he ʻikai ke lava lelei hoku fatongia, fakatapu atu ki he taha kotoa pē mou lava mai, ki he fāmili, mālō ʻaupito hoʻomou ngāue lahi. ʻOku ou kole fakamolemole pē, koeʻuhi mahalo ngali foʻou ʻeku hā, ko hoku hingoa ko Ngaluola Palu. Ka ko hoku fanga tokoua naʻa mau, ʻai pē, ko hoku fanga tokoua naʻa mau toko ono. ʻA ia ko e fika fā eni he lalahi kotoa ʻia mautolu, ko Luke. Pea ko au, ʻa e fika nima, pea ʻoku ʻi ai mo e kiʻi tokoua ʻe taha ʻoku siʻisiʻi hifo ia. Ko e anga ʻemau nofo fakafāmili, ʻoku ou ongoʻi lahi he ʻaho ni, siʻi hiki ʻa e tokoua ko ē. Pea ko au ke u hopo hake ke u hanga ʻo tataki homau kiʻi fāmili, he ko e ʻulumotuʻa ʻo e fale. ʻOku ou ongoʻi lahi, he naʻa ku fakakata pē au he meʻa kotoa naʻe hoko ʻemau meʻa. Naʻa ku falala pē ki he kau tama lalahi, ko nautolu te nau hanga ʻo fai e fatongia. Ka ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou ongoʻi, he kuo ʻalu e tehina ia ko eni he ʻaho ni, te u hopo hake ʻo fai e fatongia. He naʻa ku falala pē, fakakata holo mo meʻa, ko e ʻiloʻi ʻoku ʻi ai ha tehina te ne tataki kimautolu. Ka ko e ʻaho ni, ʻoku ou hopo hake ke fua e fatongia. ʻOku ou ongoʻi, he naʻe ʻikai ke u ako he taimi naʻe kei moʻui ai e kau tama lalahi au. Ka neongo ia te u fai pē ʻeku lelei taha. Fai ʻaki siʻoku fatongia hono tataki e kiʻi fāmili ko ē. Pea ʻoku ou kole fakamolemole pē toki hā he ʻaho ni. Naʻe talu e pekia e tamaioʻeiki naʻa ku siʻi moʻua puke. Pea naʻa ku tangi pē hoku loto he ʻaho kotoa ʻeku fakaʻamu ke u haʻu ʻo fai ʻeku fatongia. Kae fakafetaʻi ʻEiki, ʻoku ʻikai ke ongo taʻengata ʻa e māmani. Naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakalotoa motuʻa hoku tokoua ko Tiloimaʻu ke ne siʻi hanga ʻo fakafofongaʻi kimaua ʻo fai homa fatongia. Ka neongo ne ʻita ange motuʻa mo lau ange kia au he telefoni, ka naʻa ku siʻi kole mai pē pe ko e toe ʻai ke fēfē, ʻoku ʻikai ke u pule ki he meʻa ko ē. Ka neongo ia ʻoku ou ongoʻi loto hounga mo fakamālō ia ki he motuʻa ko ē hoku tokoua, motuʻa ko Tiloi, siʻono fakakakato mai siʻoma fatongia. Ko e ʻaho ni, ko tau māvae mo Luke. Luke, folau ā, fakafeʻao ki he hau. Ko e ngāue ʻikai ngata. Mahalo ʻoku ʻiloʻi koe ʻe he taha kotoa pē he Militoni, ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe pē ʻo e moʻui ʻo e sosaieti, naʻa ke kau holo pē ai. Neongo ne lahi ange haʻo fakaʻitaʻi ha kāinga, ka naʻa ke kau pē he pue, naʻa ke kau pē hono ngāueʻi. ʻO aʻu eni ki he kiʻi siasi ko eni, ʻi he haʻu ʻa Luke mei Tonga. Naʻe haʻu ʻa Luke ko e 1972 ia. Naʻa mau ō mai hono fakaheka ʻa Luke ʻo lī mai au ia ki he ako. Pea haʻu ʻa Luke, pea u talaange kia Luke, ʻalu masi, ke ke sio mai ʻetau masiva, ʻalu feingaʻi mai ke kau kimautolu ko eni ʻoku iiki ʻemau ako ke lava. Pea talamai ʻe Luke ʻio. Haʻu pē ʻa Luke ko ia, ʻikai ke ʻosi ʻeku ako, ʻikai ke totongi ange ʻe Luke. Ka neongo ia, ʻikai ke tau toe lau ha meʻa. Ko e ʻaho ni kuo tatau mai siʻi Luke, Fakafetaʻi pē hotau loto, tau tui pau pē, naʻe kau pē ʻa e ʻEiki he meʻa kotoa. Ko e hoko tā ange, ko e hoko ʻo fakahoko ange pekia ʻa Luke, ʻoku ou tangi pē. ʻOku ou tala mai pē ki hoku fanga tuofefine, mou tokanga atu pē ʻo ʻai, ko e kei tuku pē foʻi tafaʻaki ʻe taha, tuku ke fai atu mei heni. Meʻa mahuʻinga ia, fai ʻaki hoʻomou ngāue, tuku pē ia te u fai atu mei heni. Pea naʻa nau fai kotoa pē, pea lava lelei, naʻa nau tala mai pē, tā ange pē tala mai, faingofua meʻa kotoa he ʻaho Luke. Ngaahi meʻa kotoa pē naʻa nau ʻilo pē naʻe kau e ʻEiki ʻo ne tokoni mai ʻo ʻoange ivi mo e poto mo e mālohi kia kinautolu ke nau fai ʻaki siʻono fakalāngilangiʻi ʻo. ʻOku ou kole fakamolemole pē he ʻoku ou toki hā, ʻoku ou ʻasi mai pē mai ʻa Tiloi mo toki toko ua. Pe ko e hā e meʻa naʻa ke toe haʻu ai. ʻOku ou talaange Tiloi, haʻu ke ʻosi ʻo fakaʻosi ki hota toko ua. Mou kole fakamolemole ange ia. Heʻikai ke fai hoku fatongia ke kakato. Tiloi, ʻoku mau ʻofa atu kia koe, mālō siʻo ngāue. Mālō siʻi kau faifekau, siʻomou lava mai ʻo malangaʻi fakaʻosi e tokoua ko eni. Fakamālō ki he siasi. ʻIkai ke u ʻiloʻi pe feʻunga lea ʻoku ou fai atu ke fakamālōʻia siʻomou ʻofa. He naʻa ku ʻilo naʻa mou lotua pea mou ʻi he talu e ʻaho naʻe pekia ai siʻi tamaioʻeiki. Naʻa mou lotua, pea naʻa mou fai lotu. Siʻono fai siʻomou fatongia he lotu. ʻOatu e fakamālō lahi ki he maheni, kae ʻumaʻā e kaungā lotu kotoa pē mou lava mai. ʻOku ou ʻoatu e fakamālō kiate kimoutolu. ʻOfa ke tau tutuku, tau fakatauange pē ki he ʻEiki Mafimafi. Ke ne hanga ʻo fakakoloa kitautolu. Ke fakafoki kitautolu ki hotau ngaahi ʻapi takitaha. Pea ke tau kei maʻu pē ʻa e loto ʻofa, pea ke tau maʻu pē ʻa e faʻa kātaki. Tau ʻilo pē ke naʻe hifo ai pē hotau ʻEiki ʻo pekia he funga kolosi. Koeʻuhi ke kilala hake ʻa kitautolu faʻahinga ʻo e tangata. ʻA kitautolu naʻe pau ke mate mo e malaʻia. Fakafetaʻi kuo ne fai e ʻofa lahi kiate kitautolu ʻo tau lave. Fakatauange pē ka tau ka tutuku. ʻOfa ke kau mai ʻa langi. Ke ne hanga ʻo tataki ʻa kitautolu. Mo fakakakato siʻetau ngaahi fiemaʻu kotoa. Ko e fakamālō ia kuo fai pea ʻoku ou fakatauange pē ke tau fiefia ʻi he ʻEiki. Mālō. Tuʻa ʻofa atu. ʻIo. Mālō matakolo. Kolo. Mālō. ʻOi tuʻa. Pālangi e tui tuʻa. Ua, ko e toutou ua pē ko e sika tau hiva ke ko ai ko ia mafai. Ua, tau kai, tau kai, tau kai. Ua. Ko e nofo ʻi māmani, sio pē ki he ʻEiki. Toki ʻi malaʻe.